lasi keceng si nili keceng poni kala phelo je Karbi Anglong Autonomous Council sitame Ladakh MOS apike Karbi Anglong Territorial Autonomous Council position stoklo sitame non alama bangke je Karbi Anglong Autonomous Council ilitum 70 years suselo lasi la solong kaching thuramu mane development pu ilitum kaya ke hang kong asitina party tame la so ke hang kong do lasi la so harmu kupwa anatu sike dama development abang laben asitin arong aje lo tame Karbi Youth Festival le punoy e Durga Puja le punoy Jono Festival le punoy ba kopenia bihu le punoy kopia posi non munit kom hak detilo lapen bozara long arni bang sitame di foson town ilitum Karbi Anglong penda hello itu mahem pilo arong so pilo pia posi munit kom hego ari kang sam kot mane chonam choriat along da kom hekitilo asi dak ang thek ni lasap pini paklampo lasi nang letum kadu eta chini Karbi Anglong non kachari ponbom Autonomous Council lalong ake hai CM tuliram rohang alangli kachari pon alangli kabor ipon bangke lapuelo je non aloma pirtheke kapathu na thura hinta ilitum ching thurnai liso ejang tum ching thurnai pusi alangli kabori polo lasi labang solong la taisia development lo lasi alangli ke claim pon along ko ansi ke chok lima lapen ilitum ratum ko son sikalukson duma ladang nili tanpo lapen lapang solo bangke ratum leng chaping noi lasi dangan arni 2020 ningkan Ladakh Karbi Anglong ahomosti tinda isi stadium kapathu aklam kase marjia phanpura kuti kep dhuri ponlo asitin ahomosti longta ECC stadium kapan kas kisi kedang pondolo lasi halaso long kisi kedang ponatengsi Ladakh kam tame pilo lapen halaso a contractor tum komatma lapen laso ke choklim ke chokche ko pima la bangsini li rada phane than igi pusi pachini lo lasi Ladakh ke nili akoy kewan pu bange kali setame la sohor mu ko ansi ke chok lima ke chok chimara ding chaming noi lasi Ladakh mini stadium a contractor lake kichingsi la bangke is umlafer lake amri homosti lo Ladakh a contractor ke Asia Trade and Supply proprietor ahem phuke lake promote begani otu marwari thaipo alang lilo Ladakh a contractor ke lapet ako dothula labange deitor longke lake MP Agarwal otulata marwari lo lasi lake deitor long a contractor lo lapen ako damsunang nomor ke thom habe timung dilai lapen ako nomor 3 dolang umtang timung lake harlong cebat lapen honsing timung dongka mukam lapen ako nomor 3 bangke Rajdhani Association proprietor Dorson Bolua labangke ACC ground ulabangge lapen ako dotlang Jintong constituency lomong labangge laka ako dotlang proxy bangge Junbang Timung Bokulia irrigation filalong lake mini stadium lolata lapen ako Rangsina Enterprise proprietor lake Sahil Agarwal Rongmongwe lapen Rangsina Enterprise ako Rangsina Aklam labangge Rangsina Enterprise lota Sahil Agarwal lo lapen ako nomor Kya babangda Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Langhit Tinali lapen ako Tracy 11 nomor bang dutulang Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Hauragha long lo lapen ako dulang GM Engineering Proprietor Prosanto labangke Medhi labangke Dhonsiri long lo lapen GM Enterprise Santipur lapen ako GM Enterprise Hawaipur GM Enterprise Jirikindeng GM Enterprise Toradubi GM Enterprise Simka Nala Umsowai lapen GM Enterprise Chutia Nala GM Enterprise Siloni GM Enterprise Samelangso GM Enterprise Chukiola GM Enterprise Okereng GM Enterprise Habe Dengja Sports Complex GM Enterprise Borsing Ronghanggaon GM Enterprise Bhoksong Regional Sports Ground. La sidak nili pudai bangal halo. Laso long koratrok lote 10 crores lote 260 crores. 260 crores angbong pet. Dak lokela contractor karbiak hetum bank alo dak itu. Moben nili than polo dak kecingsi habe timung umtang timung lapen ako honsing timung labanget komlong lo lasi
ako chun bang timung bang kli lasi long kora trok pen bang kli atum si akar biak hai tum si dak kontraktor ke long chot lo lasi ladak la tang timung bu bang ke iem mongol sing timung asopo lata iem asopo bu si ke long chot ta hai pu lata la pen hon sing timung puta lata mongol sing timung long si ke klem abang fulo alang li ke me ka hendo pulen li ke poli haladak ke do posi alang li ta ke long chot tang te baki kontraktor binong dak local akar biak hai tum bab bang akai sta kumalo dak ke do ke nili ningje pon lablo marwari angse si dak ke do la pen inudvet la GM enterprise amen pen long krege thom pulote 130 crores tu lake 130 crores inudvet phansi pi det lo la si la ko alo ke choklim la si Karbenglong Autonomous Council atum ke claim pon jakong ke cher jak kopi si klema lake Assam Finance Rule long lapen Assam rules long resido je lak phokep abad lote labangke online e tender si pinai lake hala solong kachepa parai do lason thatasik Assam along a district anta e tender angse 50 lakhs abad lo tangte setame Karbenglong Autonomous Council atum isi ke claim ake me bangla phelo je nitum ke dake autonomous area la sidda bangke nitum la sonium bangke nang kroikle nitum methang aron si claim ji close tender tamane nitum close tender talo la pen off tender la electronic media dam delo la pen la hai online long dam delo pusi alang nitum ke claim sadda bangke isira rafan beselu sarra rafan kahino kunaloma alang nitum jungjung ale pasi ilitum Karbenglong arat 6 schedule lapen inglo maso a district along ali ka chu en ke Autonomous Council along ka cari atum lasi lason ki vilu ute ladak tender ki pi kuma malo nang tum CS pak langka nang tum CS pak langwal gil tum nang kroipo lapen lowest tender ko marlo ke du ko son si latum ke long no inuveda contractor ko son si la an long kre ke thom ke long lok lo lapen bakian ta marwi tum si cerai la ko son lo tamane 70 ningkan throk si ke man ta il tum Karbia khai tum lak kuti kep ke claim una bang avela lake tum ining du galam lagi mante ki pipe der ma government tum to mante ke claim aja kong dong ga der luma il tum akhay tum ning kan sok si kep nang lekta kasi kaya ke kache paroka development bang dake nili ki pudai mage ka parli no lake athe kopiloma il tum inglo so akhaya amen ensi ladak bang development wan ben kache rai bang ha bang tan munil ande kumalo ka develop langke ani kang sam di puo pojar long koso si munit tak dola festival koso si tak munit ke dola lasi puja koso si tak munit ke dola itum Karbenglong lo lasi businessman tum avelo plotang ka ili tum ta kiringat wara velo athe dak ador bat lab hon mata lasi lasondo lasuang the an tana munit tum cerai lab lapen lada jitu kilong nei tum long ledet inuver phan piwret lasuang thek bange ke bang janita ko nili paklang chola lasi pinilalo lapen lasua scheme along jitu ke claim awardar tani long do erlo la awardar ke la long kora trok awardar tani long do lo lasi lalo lapen long kora trok atangka jitu nangkari list aluta la hello hills area department pen nang release elo lasi ke chengsia bangke 17 February 2020 laso ningkan bangke 160 crores lo nang release lapen ako api bang aku dutulang la bangke 100 crores already ada kasar bocok ke dalam 2019 bangsi 100 crores 2019 lapen la so apisi pamuni ligi than pon lailo 2020 160 crores mane kadu kawi pangru pet pen 260 crores ke ladak nang release at lo lapen dak akama bangke nili asab kadure penajone langnam pet ne nili long ni dim langnam lo bokulia lapen dak long nit along ke lake silunia long lo pen nili than iglo la bangke kang tang klong strong I am omorsing tisu I have a thing no bule pusita henunelo alang hempen dam chet ar gilote lake hadak si ilitum long dampo la so stadium ke lapen hadak ke chok che la phelo je ilitum phan kapathuwa hin paching thuna kunang ki piadin o sanang le et claim lo contractor bang ke long ni polong ko pini ke chok che la bang ke council tum chini lo sapinian ni anta stadium field bangke ingram susi dolar lapen ador ke su kiswan glass anda heng lab lo
kabojat mane kap atau somar tu damsi hot theng lab lo lapen hadak litrin bathroom ta pahing dul lab lo lapen haladak current electronic la wire jitu adim kopenya box anda hadak pahing dul lab lo sukian ta pahing dul lab lo tade nang itu autonomous council long kacari por lapen jasemet pepet ahe madung gitu omorsin tiso bang nang li iam klempo nang li ki nang li dat kecepang cui pantong ki klem chon ma je lahai nang li ka chelang nang li responsible ada itu belu ma pusi alang li family pun tung lo lapen na kheda cepang cui plote ni long ang theka jaga dulang lahai bangke akap regalang lasi ni li pui bangke laso hormuta alang li lang nang ye poluta ahe madungan ta ini lihat ingram susi tu lapen lahai kuti tangka non kalung sonsi do bom lo lasi lahai lo ini jasemet pen kadang ke mai pakai je somni alam lo ke pi bangke ili tum inglong aso men pen dadak kam wan po kaceraji akam bang angtan amunitum lapen la so kam dame ki klem patang pame me pen ington dikang kokpo lapen dak kal benglong tumas council tum ta la tum kelang jisu kelang nya teng pe la tum lang ni da jone pin ya ili tum ko an ma ke develop ni ta develop le jalo pusi nili ning jing tum lo asi pinila so alam ma ke ko an ma ke choklim le la ke rar le inside noi je akhai angtan amunitum kam ili tum long cerai dum lap kon si ki choklima inwe da munit cerai lap kon si ki choklima la ke rar le inside noi pusi nili rat pasi pachini